La filoteka se resevera a le Kapel Alliance Espagnol. Vallahi ben çocuğum olunca hayatına bu okuldan koymam. Ne de bir tek kelime Djudeo-Espanyol öğreteceğim. Sus ya! Şey, çok doğru valla. Ben de yani, ne güzel yok ki bu insan, bir de ben ne olmuş, neymiş bu insan ya? Aa, escucha, Tarika, de ke estas avlando ansina? La mama no me disho ke bir insan bir insandır. Ben bu insanı çok seviyorum bir kere. Aman, komo te la kola, ana, ben Ya, yo yanınızda kalmazdım ki. Bu insan kardeşim sana etmiş. Ama ne güzel, beraber mezun olacaksınız. Ya, yo si no pasaba viruela, bana zor yetişir. Viruela, viruela. Loli, su çiçeği, su. Ha, şimdi. Aa, viruela, viruela, ne fark eder? No me esta entrando ese meollo, Tarika. Eva! Eva! Ainda no vos ambezasteis ke aki es la eskola i no es kafane. Pekado de vuestros padres ke estan gastando tanta moneda para ke vos ambezesh esta lengua famoza de 500 anyos. Ken save, ken save kuantas ijas dezean de entrar a esta eskola i no tienen la posibilidad. Vozotros tuvitesh pashon, ma no savesh la valor. Esto ke no sepash bien. Si kontinuash de esta manera, yo, Mademoiselle Calderon, yo me chekineo de desharos de la klasa. Mersi. Amen. Elevas, estamos prontas a empesar la leson de proverbios. Profesora, de ke no, kon grande plazer. Ken me kere dizir kualo es un proverbio? Profesora, profesora, profesora. Proverbio es el padre de los verbos. No. Profesora, no. No, kuantas vezes vos vo a repetir ke proverbios i dichas son eskritas de banda de vuestros padres. Ah, ah, Sarika, muestros padres disho, el papa en kaza eskrivio proverbios, yo no tengo haber. Profesora, estos padres, los padres de ken son? Bravo, bravo, de banda de Sara Orito. Los padres son los ke los padres. Hasta la luz de Dios. Alora, elevas, ken me kere dizir el proverbio ke aparesio? Profesora, profesora, profesora. Ken no tiene la ermoza, beza la mohoza. Profesora, profesora, arvole tuerto no se enderecha. Mersi, Eugenia, ma tu ya te puedes enderechar. La vida es un bizkocho, ken se lo kome krudo, kocho, kocho. Ken se kaza kon amor, bive kon dolor. Alora, Dori, dona Behar, me keres dizir el proverbio ke aparesio antes? Si, profesora, yo ya se un proverbio, ama es un poko largo, lo esto deletreando. Se levantaron todos los padres a harvar a los bahchivanes, avia pipinos, parese, kon los pipinos. A los pipinos, a harvar a los bahchivanes. Bravo, profesora, 10. Para Behar, viene komo siempre, no aparejates nada. Profesora, ya esto pronta. Alora. Ayağını yorganına göre uzat. Espanyol! Espanyol! Ya ne oldu ya, ne bağırıyorsun? Ya, bir dakika ya. Alarga la facha i el pie, fina ke te abasta la manta i la kolcha. Zero, zero, zero. Ama ya tomates kuatro zeros, el seksto derecho me voy. Alora, elevas, desharemos los proverbios i tomaremos la leson de literatura. No, primero yo. Vos vo a dar una poezia i siente bueno. El pasharon volando, los mis ojos yorando, el me desho esperando, sin tener piedad. Ke ermozo! Koza me keres dizir? Alora, a ver. Ey, Nisim, Nisim! No me dishites ke vas a venir kesin? Ben de te esto esperando en Taksim. Tamam, ayni şeyi yapacam. Alo, tu vas a avlar mentiras? Ya saves ke el papa kuando se enerva, mos echa una mirada de yano, asina, yo me çarpıyorum. Baba, baba, benim ödüm kopuyor vallahi. Ay, vallahi ben de çok korkuyorum ya. İzin isteyemiyorum, çıkamıyorum hiçbir yere ya. Ben de çıkamıyorum. Babamdan korkmuyorum ki ya, abimden korkuyorum ya. Ben de, susun ya, susun ya. Neymiş, her akşam sabah, akşam 7'de evde olacak. Olur mu öyle şey ya? Ay, nedir bu baskı, baskı, baskı? Bıktım bu baskıdan. E, vallahi bu yüzden yalan konuşuyoruz. Yoksa partilere gidemeyeceğim ki. Ya tabii ya, bir kere peşata suada gitmek için. Nişanlanmamız mı lazım canım? Ama mira, ijika, si flörtash muncho, si vos vash kada semana a los partis, kedash en kaza, no topash novio. Aman, doğru, sokağa çıkmadan novioları nerede bulacağız? Bana ne, la mama me disho, mira, hanum, es kon tu onestedad ke vas a topar novio. El papa no tiene miliones para darlo. I despues, si no sale el nombre, no los toma. Tabii. Ama ben bu çektiklerimin acısını hiç çocuklarıma çektirtmeyeceğim. Baskı kurmayacağım. Vallahi gezsin, tozsun, serbest kalsın canım, serbest. Ya ben de canım bir şeylere karışmayacağım canım. Bize karışıyorlar, ne oluyor? Bir yere çıkamıyoruz ya. Aa, Sarika, de ke estas avlando asina? El papa no mos yeva a kaminar. Andemos ya, söyle bakalım. Bir kere salı geceleri Konak sinemasına gideriz, tenemos kombine ya. Aya te vas a ir kon tu flört canım. Kon mi flört? No me traigas yo, yo me voy kon el papa. Aman Toni, cuma pazarları ne yapıyoruz sanki biz? Pinekliyor. Aa, bueno, de ke mos vamos a adelantar sola vijita. Ama me la ve, me adelantar sola vijita. Vijita, no, bizim kamera me disho. Abikale gidiyormuş, biz de gidelim mi? Ay, gidelim, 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 gidelim. Ay kızlar, ben duydum. Orası çok çok güzel bir yermiş. Bizim gençlerin gittiği bir yermiş. Gidelim. Ama yalnız bana deriz, e? Evet, babalar oraya müsaade ediyormuş. Ya. Asentamos. Estamos prontas a empesar la lesion de komporto? Si, profesora. Alora, oy vos va a dar a entender komo se deve de komportar una buena mujer kon su marido en su kaza. Ay tres deveres muy, muy importantes. Por enshemplo, Doli, donna Behar, el primer dever de una buena mujer, kual es? Demandar paras. Oh, el primer dever es de levantar temprano, aparejar el dezayuno, porke kuando se va a levantar el balabay, ke lo tope todo pronto. El segundo dever, Jenny. Yo le va a dizir güle güle, pasha. Profesora, dar la vuelta i kontinuar a durmir. No, no, el segundo dever es de akompanyarlo asta la puerta kon kara riente i dizirle: Echos buenos, sano i resio, guadrado de kaza i de ora mala. El terser dever es ke me lo va a dizir. Yo lo va a dizir muy bien ke esto ke iziste no es digno de esta eskola. Esta vez no vos va a pardonar. Afuera. Profesora. Afuera. Pardon. Afuera. Afuera. Idiot, espeste, imbesil, mal eleve. Ke no kere irse al lado de su amiga, ke se kaya. Tu te pusites aya detras, delante. Detras no kero a ninguno. ¡A ninguno! Eugenia, ande kedimos? En el terser dever, profesora. Alora, el terser dever es el gizado, porke para entrar al korason de un ombre, kale ke pasesh por el kamino del estomago. Por enshemplo, Dudu, una noche espesial, una noche de aniversario, ke vas a meter en el plato? Dos uevos, Sahanda. No, aya le va un peshkado jelatinado, un peshkado jelatinado. Sara Behar, el segundo plato, tu kual lo pensas? Çok kolay, sucuklu fasulye. Oh, no, aya le va albondigas, takayut. Ya ne diyor bu çatlak? Ama sen ya, çuflete dedi, yani vas a çuflar en la mesa. Eugenie Levy, por terser plato, tu kual lo pensas? Aa, yo le va dizir a la tant Lusi ke mama yalancı dolma. I tu kual vas a azer? Salata. Oh, bravo, bravo. Alora desharemos el gizado i veneremos a ordenar la meza. Oho, oho, yemek pişmiş, bir de masa kurulacak. Vaya a tomar el mantel blanko, enkolado i bien estirado, i por siguro ke va a estar entero. Profesora, yo en el mantel blanko ke tengo en el anshuar ay dos rozikas amariyas, no siente? Porke kuando lo estava brodando, me se avia eskapado el ilo blanko del tepset. Tu ande bueno esta la vejada? Yamar a mis amigitas ke estan yorando. No, tus amigas van a kedar afuera yorando i no van a entrar a la otra leson del egzamen. Egzamen? Si, a la otra leson tenesh egzamen de istoria. Mersi. Tarihi imtihanı dedi, sözlü mü, yazılı mı yapar? Dua edin yazılı yapsın, bakın kopyalar hazır. Benim bacaklarımda yazılı, yazılı. Ay, ben kopya çekmem, çok korkarım. Ay, Doli, Doli, bu son senemiz, geçmezsek ne olacak? Mezun olamayacağız, Doli. Ya me ize koca i ya no me va a poder espozar. Kızlar, kadının sağı solu belli olmaz. Yazılı değil de sözlü yaparsa ne yapacağız? Ne olacak? Ay, ben size sufle edeyim mi? Yapar mısın? Evet. Bravo. Ama mira ke avles net, net, porke ya sabes, no entiendo presto. Çok bir anlayalım, tamam. Estamos prontas a empesar el egzamen de istoria? Si, profesora. Alora vadre a las ojas. De ke? Porke vos va a levantar a unas a unas a la leson. Kızlar, içime doğmuştu, sözlü imtihan, ne yapacağız? Ayvayı yiyeceğiz. Ah, Sarika, horas de comer bimbrillos ahora. Veremos ken tiene menester para salvarse de notas. Por siguro las amigas ke estan afuera ya tomaron un buen zero. I kon eyas mos vamos a ver en verano. Eugénie Levy. Si, profesora. Tu tienes un 5 i un 6. Te felisito, de esta leson ya pasaste. Mersi, profesora, mersi. Ida Dudu Eskenazi. Si, profesora. Tu tienes un 4 i un 5 i le aze 4 i medio. Ke vamos a azer kon ti? Profesora, medio punto me manka. Kualo ay ke me de? En buen dia se lo va a pagar. Profesora, me va a dar? Si, te esto dando. Ah, bueno ke se me mate, profesora. Para la leson. Sara Behar, tu aki tienes siete zeros mas grandes de... Ke vamos a azer kon ti, lavolates? Alora, te va a demandar i me vas a responder i te va a pasar. Dizeme, en ke data salio Kristof Kolomb de la Espanya? Kristof Kolomb de la Espanya, 1492. Bravo, ken era rey de la Espanya en akel tiempo? El rey de la Espanya en akel tiempo era Ferdinand. Bravo, i la reina? La reina. Isabela, no? Isabel. Isabel. Alora, una demanda te kedo. Tres naves salieron a kamino de la Espanya. Kualo eran los nombres? Si me dizes, te va a pasar. La Pinta, la Ninya, la Santa Maria. Kualo tienes en la hacha, Sara? Ke la va a pasar? Profesora, pasi? Si, si. Doli, torna a viajar a la leson. Yo? Si, Doli, torna a viajar. Ay 2 anyos ke esto penando kon ti para pasarte la klasa. I ya te kero pasar porke me kero salvar de ti. Koraje. Doli, no vaya a ser ke ya me esto muriendo los nietos. Koraje, koraje, te va a demandar i tu me vas a responder. Te va a pasar. Ke data era la gerra de Malazgirt? 1071, profesora. Si, 71. Ken eran los gerreadores? Selçuklularla Bizanslılar. a la eskola, de ando vos artates de vestir esas uniformes, eh? Kita, me vash a ayudar, tengo muncho ke azer. Come on, eskapo, me vash a, ay, ayudame. Ama, mama, oy tenemos diploma. Me resiven en la eskola, vamos a tomar los diplomas. Yo, tabi ya, Kalderon dedi ke uniformaları giyin dedi. Oyes? Si. Ay, yo ya pedri el charshamba i el pershembe. Ay, yo, tenesh muncha razon. Anda, vos, ama, pero ke tornesh prestiko pa mando el papa. Anda, jalo. Bye, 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 bye. Ya, yo, komo me olvidi, komo me olvidi. Es de la kanseria. Si disho era la kampanya. Los pekados de Paro, ke es otra banda, si te vas. De Paro. Es echo i provecho de manyana fin la noche, te de kaza lo ke parese. Koja frijider, vaziala, inchilada de buzluk, de vestimientas. Sopea la mergare de la makina de lavar, no sea ke se rompa, inchilada de kalsados ariento. Poco i pokito. Tenki, tenki, siko. Amanyana a las 5 ya estan los emanechis en la puerta. Adio, madre, madre, ke dia apretado me pareses, no se. Adio. Se tornaron atras. Ken save lo ke se olvidaron esas ijas mias? Ande tienen el tino, no se ande tienen el tino. Ay, ken va? Yo so. Adio, adio, ya vino presto. Oy, adio, ya vino presto. Hoş geldin, Yako. Hoş bulduk, hoş bulduk. Un pokitiko prestiko no vinites oy. Buyurun. Vengo tadre, me asperan la ventana. Vengo presto, me kovalade. No, no. Ijas, las chalupas. Depishit, depishit, dikate las krushas, dikate las krushas. Fortune, de ke tu, hanım? No se, las ijas no estan en kaza. Si, no. No, da kara, kararda. Ande las enviates, tienes? Yani. Esto kual es? Na, ijo, chalupas de moda, la una te la, la otra parte la va. Guadratela para ti, no kero. No, no kero. Tu ven aki, dame a entender ande estan las ijas, presto. Esto viniendo, esto viniendo. Para ke no te digo tadriziko. Olmaz, no estas entendiendo? Saatinde evde olacaklar, no te digo no las envies a ningun lugar. Si, ama, van a tomar las diplomas. Diplomas de kaminar en las kayes. No, tienen tören de merasim. Ya estas segura? No, no. No, buyurun, ya no esta segura. Aha. Kero, no kero, komo mujer me tomo. Ay, Dio. Ambre tienes? Traeme dos biskochikos. Ay, Dio, voy a traer. Ama sekos no. No, no. Mojadikos, areto, churupiko de vishna. Si, pasha? Tamam. Topa por esto kuso. Oh. Ya, ya, ya. Ay, porta la kolor de churup de vishna ke me izo. Buyurun, alabasiones. Ya, esto ya lo azes muy ermozo. Eline sağlık, eline sağlık. No se de kreer komo fue ke le plazio. De ke estas avlando? De ti para ti. No, ya, de manyana ke son un poko i pokito. Tenki, tenki, ziko, me kansi un pokitiko i un pokitiko me enervi. Buyurun, de ke? Ke te manka? No, no me manka nada. Nada, ke mos amos ido de esta kaza. De la Iberia, eh? Si. I no mos esta dando ni una siya de venada, una kosha, una tuerta i una chunkada. Agora le demandamos siyas de ken si keres. Las siyas son antikas, enteras komo la patrona. Ama, i este anyo, de 40 liras, mos izo 60 liras, no es pekado, no es mozia? Ne yapalım, ya ay 10 anyos ke tomamos la mizma kaza, lo ke demanda le damos, por el hatir tuyo, porke tu, sin Tasula, sin la patrona no te puedes pasar. Yo no me puedo pasar sin Tasula. I tu, eh? I tu, tu te puedes pasar sin Yorge, kada noche, el tabli ya te plaze, de mirarlo a Yorge i el tabli, no miras la kara mia, verano entera, maya, komo, ah. Buyurun, agora es Yorge. A mi mirame, Fortune, este anyo el son a la Heybeli, al otro anyo vas a bushkar kaza en la Büyükada. Adio, es ke si mirates kon Tasula, tomaremos la kasika de al lado. De Katina. Si. Canım, Katina, Tasula, soltalas. No, no kero. Este anyo el son a la Heybeli, al otro anyo a la Büyükada diyorum. Adio, me va a kitar de Heybeli, me lo va a pozear el repozo, ya. Yako, Büyükada es un poko sosyetik. Buyurun, para ir a la Büyükada no se kere ser sosyete. No, yani, vestimientas. No tienes? Si, si, ya tengo, bildicho yo, es por mor las ijikas. I no les merko? Ya les merkas. Mira, ijo, agora no es ira de azer estos gastos, eh, pasha. Hadi, hadi, eh. Buyurun, gastos. Tu no es por mi, ke es por ti, yo no te konosko. Tu sos ashik, ashik a la Heybeli. Tu sin irte aya a la saf, sin djugar kunkan kon tus amigas, ya puedes bivir. Si, ya me plaze, ama no es por mor de mi, es por mor las ijikas. Las ijikas? Si. Kualo? Porke aya nadan. Ya. Nadan, ke si se ahogan no tienen ni haber. Ama ya, komo no, para, no se ahogaron, ke vamos a kerer tapar de otro, ke se van a ahogar, no se ahogan, ya. Mira, yo aya djugado kartikas kon las amigas, el ojo tengo negro, no, kon la de ando, asina, asina. En mirando tu a las ijas, bu sefer te ven la karta es kual es. Un dia no vire ke ganates en este konkurso, eh? No, insan bir kazanmaz mı? No tengo shans. Dale, amor. Ya basta, Allah Aşkına, gano inamormuş. I en akel debarkader, en el kafe ke topash de avlar tantas oras, cham, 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 no entiendo. Me paso la konsere del dia, yakon. I las ijas ke van dando tornos en akel debarkader, bir aşa, bir yukare, de arriva abasho. Ama yo kuando esto aziendo muabet, las ijikas esto koladeando, ansina, ansina, esto mirando a las ijikas de arriva abasho, i las koladeo muy bueno. Las koladeas, kuando estan dando eyas torno, es djusto las oras ke salen akeyos elevos alizin de la eskola. Ke eskola, yakon? Mira komo no te kuadra, mujer. La eskola de los blankos, de los bahrielis. Ke se estan enkontrando ayi kon las ijas. No me esta plaziendo ich. Ya tienes haber tu lo ke se esta oyendo en la plasa? No. No, ande vas a tener haber? Tu estas durmiendo enriva de la mula. Por modo de esto, hey, beli es son. Al otro anyo la bikada, bu kadar. Tienes razon, ijo. No me kuadro. La razon del mundo tienes, yakon. Mira, este verano, sanos i resos, pasaremos la veranada aya. Al otro anyo, komo keres tu? Ande keres tu? Si, pasha, si, ijo, ande. Ya, yo de ke vine presto a kaza oy? Ya me tomo el meoyo. Para darme una buena zapada. Kualo iva a avlar? Kualo avli, kardeşim? Ya me tomo el meoyo, es cham, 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 chene. Yakon, mira, del momento ke entrates a kaza, yo ya te aparti. Ya dime ke koza me keres dizir. Yo ya te entendi, ya te entendi. Buyurun, yine mi entendio ya? Nereden anlıyor? Yüzümde mi yazar, anlamıyorum ya. Ande entendiste? Yo no lo va a konoser a el. Yo konosko kual es mi vuelta, mijor de mi lo konosko a el. Ijo, avlame, achileate, achileate, si. Muncho achilear no es bueno, porke mira ke mos aogamos los dos. Ay, vamos, ke ijo? Ay, koza negra mos afekto, Dio santo i alabado. Kualo es, yakon? Kualo es? Ya es hayır. Ya me matates este korason, Dio, avlame, kualo es? Te dare haber ke me la demandaron a la ija. Ay, Dio, Dio! Kayada, no esta respetando. Si, ya esta indo por los 17, ya es ora de esposar, ke no puedo ser. Fortuné, no es a la grande, es a la chika ke me la demandaron. Kualo? Ya. En aviendo Dorika Sarika? No, no puede ser. No puede ser. Si, si ke puede ser, porke tu lo kulpas. Ay, kualo dize, yakon? En la boda de mi primo, en lugar de Doria, ke enkashates al kortej? A Sarika. Te enkasharas tu, era mijor. Ay, Dio, yakon, yo ke bushko en el kortej, ama? No te estas akodrando, Dorika estava hazina, estava pasando viruela. Viruela mas. I despues, güzelin fostan ke le ize. Fostan mas. Se kedara en la garderob i se lo viste a Sarika. Ya se entendio mas. I el manseviko en el kortej iva a kedar sin demuazel d'onör, ke ya te dare las kozas. Manseviko, külahıma, külahıma, la beğeniyorum ya, gel yıkla pirincin taşını bakalım şimdi. Ay, Dio, mira ora ke estamos pasando. Primer masamos i refuza, yakon. Tabi, esto ya se save. I kualo vamos a azer? Saves kualo ize? Kualo? Lo tomi al merkader ke me propozo enfrente i le avli todo açık açık. Bravo. Bak canım, le dishe, büyüğü varken küçüğü olmaz. Muy bien. I el pişin me entendio, Fortuné. Me dio razon. Ke disho, ke disho? Me disho, ija de Yakob behar ke sea, kuala kere ke sea. E doğrusu me plazio muncho. I a mi. Ya basta, buyurun, ya, ya le plazio. Yakob, kuando va a ser la entrevista? Esta noche. Maraviya! Adio, kitas, adio. Ande se van a ver? Aki. Aki. La kaza esta komo para dar un salto. I kualo keres? I por modo de esto ke avlar, i avli por munchas kozas. No, no. Por modo de esto no podia avlar. Ya se, las vestimientas. Agora es vestimientas. En el buzluk, tama. A ver, no, el unti ande lo tengo, ya fue, el unti ande lo tengo. Kayada, no vayas a gritar. Nada, no, no, kayas adentro de una kaldera. Va, mira, ve. Bravo, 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 bravo. Si, adentro, el prestij ande. El prestij ande lo meti. Agora es prestij. A mi me la me kaldera. Mira, yo ke di palavra de merkader, esta ija a las 7 de la tarde va a estar pronta para la entrevista. Si. I Patricia no kero ke me va a repozar, ke ya me tomates el meoyo. Bueno, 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 bueno. Oh, oh, ya se fue. Dios santo i alabado, komo de dia espayado, los dos pies en un zapato. Ay, Dios, ya fue. Ay, Dios, hanım, selam. Biz geldik, getir la diploma. Ay, Dios, pero bueno, no, no, pero bueno, Dios. Sin ke te vine kon esa diploma en la mano, ya mos matates este korason. Kada anyo çift dikiş, çift dikiş. Aa, çift dikiş, kuzindera sola. Haydi. Ama, mira, amanyana sin neden un gayiko va a ser böyle korban. Anne, anne, ben de geçtim. Hadi, bravo, bravo. No tan buenas, anne. Dorinin karnesi hepsi orada. Şşş. Aa, le son de konkordo de jimnastik todo peki. Unos kuantos ortas ke tengo, canım. Bravo, hanım. El esencial es tomar la diploma en la mano. Adio. Anne, bakayım geldi. Adio, Jenika, hoş geldin. Ay, tu tomates diploma, te felisito, bravo, hanım. Y el papa se tiene ke gustar, i adio, ya te... Babam evde mi? Ya vino el papa? Si, si, hadi, Dori. No, no, se akaba, se esta repozando, no kites koza agora. Se esta repozando el papa, despues, si, hanım, haydi. Ay kızlar, ben eve gidiyorum, babanız gelmiş. Yok, yok, hadi Eugenie, gel, müzik dinleyeceğiz. David evde mi? David? David fue a eskapar formalitades, mos esta indo asker de muerte, no? A, biliyorum, yarın saat 2'de gidiyor. Bravo. Esta al koriente mijor de mi. Ne o, ne yapıyorsunuz? A, hanım, mos estamos indo a Halki, poko i pokito. Ay, yardım edeyim biraz. Yok hanım, ne yardım edeceksin? Ben neredeyse bitiririm yavrum. Hadi gel usta. Ay, Evjeni, ne yardımı canım? Gel, müzik koyuyorum şimdi. Dans edeceğiz. Hadi gel, Evjeni. Benim canım müzik dinlemek, dans etmek istemiyor. Ay kızlar, ne kadar güzel, yarın adaya gidiyorsunuz. Aa, niye bu kadar üzgün söyledi Sarika? Anlamıyor musun? Adaya gitmek istiyor, gidemiyor. E, gitsin, gitsene Evjeni. Gidemem Dolly. E, peki yazları ne yaparsın? Florya'ya gideriz, orayı da hiç mi hiç sevmiyorum. E, ne güzel, Florya'nın debarkaderinde tur atarsın. Dolly, Dolly, orası ada değil, debarkader yok Florya'da. Aa, yok mu? Ay kızlar, ne güzel, sizin adada sofyanozunuz da var, eğlenirsiniz. Oo. Aa, ben adayı iple çekiyorum Evjeni, biliyor musun? Gittim mi bir daha dönmem, değil mi Dolly? Tabii, ne güzel, Asaf'a gideriz, debarkaderde tornoz atarız, dansa da gideriz. Ça ça ça, tak. Erika ça ça ça. Aman aman, beraber bir öğrenelim. Aa, çok da güzel yaptım. Evjeni, Evjeni, söyle, güzel dans etmedim mi? Aman bana ne, güzel dans ettin. Hadi gel beraber dans edelim. İstemiyorum dans etmek. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Benim canım yalnız ağlamak istiyor. Aa, sakın ağlama, bak ben de ağlarım. Ay, çok üzüldüm şimdi. Ne yapacağız ya? Sarika, tengo una idea. Ne? Mos la yevaremos aya a la ada. E, feci güzel fikir, Evjeni, ne dersin? Yok kızlar, bilmem anneniz ne der ki? Ay, bir şey demez canım. Aman, bir şey demez. Hem sizin yatacak yeriniz de yok. Abim askere gidiyor, odası boş. Esta bien, la kamareta de mi ermano que le queda vacía. Yok canım, bilmem ki. Hem benim annem ne der, izin vermez ki. Aman, alırız, alırız canım. Madam Kader bana izin verir. Verir mi Dolly? Verir, verir. Ay, ne kadar güzel eğleniriz, değil mi? Harika olur. Debarkaderde echamos tornillos. Ay, torno, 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 torno. Tornos no hay. No hay tornos. El papá se está llevando, no hay tornos. Peki, tornos no hay. Aa, mamá, de qué van a echar tornos? Se está llevando el papá. No hay. Anlamıyorsun, yine yanlış anladın. Ne? Kualo entendi errado? Bizim planımız başka. Ke planos? Kualo? Ne olur, Evjeni bu yaz bizle adaya gelsin mi? Gelsin, gelsin, ne olur. Bueno, que venga, que venga. Viernes a noche me sube la cabeza, gelsin. Ay, size zahmet olmasın, Madam Fortune? Yok hanım, ne zahmet, ne zahmet olacak. Başımın üstünde yerim var. Tamam, que venga. Hadi kızlar, izin almaya gidelim. Hadi, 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 gel. Dolly! Dolly! Aa, de ke yo aki? Me vas a ayudar. De ke yo aki, ke ta Sarika? Bu iş grande, me vas a ayudar. Aki ven. Hadi, Dolly de gelsin ya. Ay, andamos, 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 preso, ay, andamos. Ama benim annem yalnız Dolly'ye izin verir. Ya. Tu dale saludos de mi a tu mama, te deja de acá. Ay, andamos preso. Peki, hadi. Mama, yo me kero ir, yo me kero ir. Dolika, ija grande de kaza, presiada de la madre, asenta hanum de la madre. I adio, i adio, i adio, mira ke barlik, mira kara, i adio, ke lo bueno de la madre, ke lo bueno. Dolika, a Monsieur Menahem ya lo konoses, no? Aa, kual Menahem, mama? Kual Menahem? El haver de l'onkle Yusef. No, mush se murio. Ay, no, no, no. Oy vino a la butika de tu padre i te demando para el ijo, te salio mazal. A mi? No, para mi. No kero, no kero. A mi, mirame, no vayas aziendo putaklik. Primer mazal no se refuza, entendites? Tu padre dio palavra de merkader, eskapo. Puedo salir? Para ke yo di palavra de merkader, sanki? Yo kero. Mira, Ina, ke esta metiendo. Dolika, mira, es buen chiko, save ganar paras, es manifaturachi. Bana ne, yo kero doktor, yo no kero manifaturachi. Doktor, ama ne un sipariş yazılı de, dame doktor. Mirame, no me agas inyerba. Eskapo, tu padre dio palavra, kale ke salga, tu kadar. Ama mama, yo no lo konosko. Tu no dizes ke no salga kon djente ajena, no va a salir iste. Mauya, mauya, tu me lo das esto. A mi, mirame. Agora mauya, kuando kazas ries. Dolika, no me das nada, eh? No keres? No, agora vo yo a tu padre, se lo konto todo, ke veas tu. No, no por zedaka, no por zedaka. Ya va a salir, ya va a salir. Na, ama tengo un shart. Shart? Eso por salir a la mahkeme agora, pero ke shart? Eugenie i Sara ke vengan kon mi. Komo dishe? Boba arastada. Yo, ke paresi ke no ay bobas en la famiya, tu sentes tu mulerika, si tu mulerika. Dolika, Eugenie es mas mostroza de ti. I yo kualo tengo? Nada, filadonya. Bueno, no ay komer, esta boka no se avre, solo para darme repuesto, para komer no se avre. A mi, mirame. I si la inflasion mas riko, Eugenie mas muncho de ti, keda sola el kanton. Aki no me traigan yo. Bravo, vas a vivir. A mi, mira, agora, esta noche vas a salir kon el mas riko. Dolika, esta kestion es tu i yo i el papa. Ni Sarika tiene haber. No sea ke te metas a kontarlo, pi le vas a kitar de la boka. Pi, si, te vas a kitar. No. şu, şimdi müzik ve dans. Hadi sabaha kadar eğleneceğiz. Hadi Dolly. Hadi Dolly. Ben dans etmeyeceğim, siz dans edin. Aa, gene nesi var bunun? Ne oldu bu? Sen ne uyuyacaksın yoksa? Yok, ama tengo un secreto. Aman söylemesin, kim bilir, bu bir şeydir canım. La mamá me dijo que no quite pit de la boca. Dolly, annen işitmeden söyle, ne olur. Ya söylemesin, söylemesin ya. Ama söyleyeceğim, feci heyecanlıyım. Söyle Dolly, söyle. Söyleme, söyleme. Söyleyeceğim. Söyle, söyleme. Bu gece entrevistaya çıkıyorum. Ne? Kiminle? Onk Yusef'in ortağının oğluymuş. Nasıl biri? Nasıl biri? Uzun boylu, yakışıklı, mavi gözlü. Gördün mü Dolly? Yok, yani öyle hayal ediyorum canım. Dolly! Dolly! Sí, mamá. Ya lo contates, ¿eh? No, todo no, un poco. Ya se está viendo que lo contates con la sal y la pimienta. Haydi, si ya tenes haber de la koza, vini ayudame. Haydi, haydi, haydi. Ne güzel bir şey buldum. Bu benim, bu benim. Ne güzel bir dakika ya. Cha, cha, cha. Eriko, cha, cha, cha. Cha, cha. Ya, Dio, deja esto, esto es fútbol, le va a acabar el tostado, Dio, deja, deja. Haydi, vini dame los kabelos de ti. Hadi. Hadi gelin bana yardım edin. Peki, peki. Ben tutuyorum seninkini şimdi. Tamam, tutuyorum çabuk. Sen saçını iyi tut. Tamam, tamam. Ay, ay, ne oldu, ne oldu? Me llevates la frente. Ay, ah. Mamá, mamá. Ay, Dio, no, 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 no. Me llevó la frente. Ay, Dio, me llevó, parece que tienes mancha en la frente, me muriera, ahora cuál vamos a hacer? Ay, me va a ver con mancha. Ay, Dio, guárdate, guárdate. Aman, bir şey olmaz, bir pençe kestiğini gözükmez canım. Vamos a ver, cuadro, bueno. Mira, no te estreches, una percha se te va a kortar, te se va a tapar, te se va a ver. Ay, no te estreches. Anne, Dolly bu akşam ne giyecek? Ya. Ne bluzika, ne bluzika? Aa. Ah, yo no me voy así, no. Kual te keres vestir? Yo me kero vestir el fostan del kortej, la tualeta. Akel fostan es fostan de invierno, i despues no saves el manseviko ande te va a yevar. Belki uygun düşmez bir hano. Ya, uygundur, uygundur canım. Bana ne? Bana ne? Akel fostan era mio, no me lo estrinió, se lo vistio Sarika. Yo kero akel fostan. Ay, mira, estas unas asparas, asparas. Komo te manseviko? Ah, bu gençlik, bu gençlik. Nasıl diyor? Ay, nasıl diyor? Ay, el fostan de la garderoba, presto, trae. Ay, bana ne, benim, ben getirmem. Sarika, ya diyor. Yo kero los kalsados chachatos. Sarika, no, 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 Sarika del butik. Haydi, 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 haydi. Si, esta fidan aki, kual es este paşete? Afuera, afuera, afuera. Ah. Afuera, afuera, afuera. Dolly, Dolly, aki ven. Si, papa. No te espantes, te tengo de avlar. Bueno, i se gene. Nada, nada. Ija grande del padre. Mira oy ke estas echando un paso muy, muy önemli a la vida. Tamam mı? Ya. Herhalde vas a salir a la entrevista. Mira ke no te olvides ni un segundo ke sos ija de Yakob Behar. No, papa. Ya saves, a mi desmodratinas no me plaze. No me desmodro. No me venga a los oidos ke izites gevezelik. No va a ser. Avlar muncho no. Peki, papa, no avlo hiç. Peki, kualo le va a dizir? Kualo dize el manseviko, le vas a dizir peki, olur, nasıl istersen sen bilirsin, este kadar. Peki, papa. El va a avlar, tu lo vas a oir kon respekto. Tamam mı? Tamam. Te vere, saygılı olasın. Hadi kızım, agora va vistete ke ya gerates tarde. Mersi, hadi bakalım. Dolly, ven dame un bezo, ija. Hadi, hadi va vistete. Ay, yo no puedo. Fortune, aki ven, aki ven. En este modo un dia, ke echo tiene yabancıs en la kaza muestra, eh? Yabancıs? Por ke? Esta ijika, ke echo tiene en este modo un dia aki? Eugenika, ah, Eugenika yabancı es, invierno entero la tuvimos aki, ya, Dios. Oldu olacak ke venga en verano kon mozuz arada. Ay, pero ya esta viniendo. Esta viniendo? Bueno, yo dos ijas tengo, tres kardeşim, ijas de la djente va a mantener yo, kualo es? Valla, orası belli olmaz. Puede ser ke la mantenemos ömür boyu. Valla, komo kombine, yaz kış kombine, komo kardeşim. Si, ama ella esta viendo ojo de lijo, no es la kara mia, esta viendo kara de lijo. Kara de lijo? Si, de Davidiko. No sera ke ay koza aralarında, Fortune? Valla, no se, belki. Eya si disho belki, es ke ya es tamam, evelallah. I agora, kualo ay? Mira, ijika de buena famiya, i si es kısmet se toma, ya, kualo ay? Fortune, Fortune, vente en ti. Las despideremos a las ijas, espozar al ijo es kolay, canım. A la grande ya la dimos bile. I eskapimos, tabi. Yakob, lo azeremos el espozorio en Kervansaray. Kualo? No, no, Porke sale mi prima me izo el belijo, le rusho para mi. Fortune, vente en ti. Tu ya tienes haber lo ke aprometio, e? No. 60.000 liras de dota i no les abasto. Demandaron una kamareta de chay. Ya, este bokado kolay no se engrute, hanum. I agora, ya kon ija sin kazar, i Pesah sin tomar. Ay, no te olvides, i Sarika ya esta a la fila. Ay, yo ke lo bueno de la madre, yo ke vaya guizada de Sarika. Azemos dos espozorios, ke se aze ekonomika, ekonomika. Aki esta mujer, el tiro tiene gastar loka, me vas a kitar despues loka. Ay, ya, ya, de ke estas avlando de esta manera? Ya no estamos avlando de kozikas buenas, de ija, de ke estas avlando de esta manera? Allah, Allah, tio, el tiro lo tienes de gastadero, solo. Komo se gana, komo se gasta, de rich haberim bile. Ande esta la ija? Va a echar un ojo. Ya te estava diziendo, e? Tu, ninya, espera, mira, yo solo puntito. Ay, yo ke lo bueno de la madre. Esos dos estan mojados, me estan apretando. Mojados. Nenis, nenis, no estan mojados. Ya yo kon kazado mojado va a echar paso a la vida. Oy, bueno, esta, tu me dises, i da, los kueros, esos los ke te dishe. Hanum, estos chikitikos, toma un numero mas grande. No, estos te los diste, no era. Pues, me estan apretando, no se puede el kafe. Fortune, ke esta afitando? Na, güzelim kalsados ke retuvimos de Tanja, no se los kere vestir. Ken? Loli? Si. Loli? Si, papa. Kualo te keres vestir? Giyeceksin o kadar. Bueno, papa. Adios. Adios. Oye, sali de la ventana, veremos. Vestirme la cabeza, ya, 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 haydi, ija del padre, haydi. Hayırlı olsun. Haydi, ija. Kon el pie derecho, hanum de la madre. No te puedo por ayi. Kon pie derecho entra. Haydi, memnun oldum, Doli Behar. Gidelim, gidelim. Mal konosa, ama el ayre entero de Markaryan tiene. Nereye gitmek istersin? Nereye istersen. Şöyle bir program yaptım. Yürü, yavaş yavaş yürüyelim. Evet. Yüksek kaldırımı çıkalım. Bir troleybüse binelim. Olur. Doğru Taksim. Tamam. Ondan sonrası sürpriz olsun mu? Olsun. Gidelim ufaklık. Yürüyemiyorsun galiba, zorlanıyorsun. Yok canım, alt tarafı un yokuş ke estamos subiendo, lafı mı olur ya? Ay, hay Allah, zorlanıyorsun. Es el calzado que me está apretando. Anoche el súbito me se engrandeció el pie. Hayır, bak, Taksim otobüsü geldi. Sen böyle geç. Tamam. Bakarsın kalabalık olur. Başın belaya falan girmesin, tamam mı? Ha, ne kadar düşüncelisin, Hayim. Lo sai, non è vero che non ti voglio più. Lo so, non mi credi, non hai fiducia in me. Hayim! Hayim! Burası niye bu kadar karanlık? No estoy viendo nada, Hayim, estás diciendo karanlık. Alışırsın canım, alışırsın. Hayim, me va a kaer. No te kayes canım, no te kayes. Hayim, esta çok karanlık. Me va a kaer, te estoy diciendo. Alışırsın, alışırsın. Ah, ya va a kaer, ya va a kaer. Se kayo. Ay, me se fue la kalsa. Canım, ben sana alırım. Naylon çorap. En iyisini. Hayim, burası neresi? Club 12. Club 12 mi? Evet. Diskotek. Allah'ım, no me lo estoy creyendo. Arkadaşlarım hep bahsederlerdi. İlk defa mı geliyorsun? Evet. İlk defa geliyorum. Şöyle oturalım. Oturalım. Oturmaz mısın? Çok nazik. Puedo dejar estas rozas, Hayim? Tabii. Doli, grubun var mı senin? Yo. E ne yaparsın cumartesi pazarları? Salon güneş baba. Nereye gidersin? Tansolara vijitaya giderim. Güzel. Vijita de kaza. Bir içki ister misin? Yok. Yani evet, bir limonata alabilir miyim? Olur mu canım? Burada frut kokteyl içilir. Alkollü veya alkolsüz. Alkollü olsun, oldu olacak. Battı balık yan gider. Garson! İki tane alkollü frut kokteyl. Ay, ne güzel çalıyor. Bu bizim şarkımız olsun mu? Nasıl istersen. Dans etmek ister misin? Ah, bayılırım. Üstelik çaça yapmasını da öğrendim ama Pie. Sıkıyor değil mi? Evet. Boş ver. Biz de sohbet ederiz. Birbirimizi tanırız. Tamam. Ay, ne güzel şarkı. Bizim olsun isterim. Ay. Nasıl gidiyor? Çok iyi gidiyor. Bugün mezun oldum. Diplomamı aldım. Ya esto pronta para sposar. Acho, ya lo esta fitando. El papa todo me ambezo ama böyle durumlarda ne yapacağımı söylemiyor. Böyle sigara içer misin? Yok, yani evet, no kale ke diga no a nada. Ne oldu? İlk defa mı sigara içiyorsun? Tabii ilk defa içiyorum. Ay, boğulacağım. Boğazım, gözüm, her tarafım yanıyor. Agua, agua, agua. Necesito sigara, agua. Agua, agua, agua. Agua, agua. Agua, ke me kemate. Boğulacağım. Oh, alkol, alkol. İmdat, imdat, ya me kemate, itfaiye. İtfaiye, ay, lazım, bırak. Ah, ya me kemate. Ay, ay, ay. Ah, kuando echo ke ize, lo muyi al novio. El papa me va a matar agora. Ay, ay, de ke no me das repuesta? Deshame dar esta gazeta, canım. Hasta viva, ay. Avre un telefon al Kurt a Alemaneche, hadi paşa. Ya manyana mos estamos yendo a la Ada, ke venga ke mos tome estas dos valijas de bisikletas ke tenemos. Hadi. Bakalım, no te vas a kedar kon Hanife? Aman, akeya moza esta durmiendo en pies. El otro anyo no me ayudo hiç. Kedi en akel debarkader, no topi ni un panyo. Este anyo yo ya di karar. Elimi kolumu sallaya sallaya gidecem. Hem todas mis amigas estan aziendo ansi. Tamam canım, tu ya da zaten tu karar. Ararız, ararız, tamam mı? Ay, ya saves lo ke me vino a aklo. Kualo se vino? Mozotros este modo un dia mos aviamos echo entrevista. Olur mu canım? Mira sonbahar. Mira komo ya te olvidates. Dizeme, ke data vamos? 1 Haziran. El anyo, dizeme, el anyo. 1995. Tamam. Mozotros mos aviamos konosido 1 Haziran 1965. İnşallah, nada no te olvidas. Maşallah. Seguro ke no me va a olvidar, porke akel dia avia tomado la diploma. Loli, 30 anyos ya paso ke me avias kemado la kamiza. Ke padrozo ke eras. I yo ke saf ke era, djusto komo las de agora. Eras, eras. Me avias enganyado kon un frut koktel i un sigaro. Hakikaten be Haim, de ke no me avias yevado a un restorant de benadam? No kavates un taksi, no ke estuve subiendo akeyos yokushes. Nefes nefese. Kada anyo me vas a dar esto a la kara. Bir de benim o zaman öyle düşünmüştüm. Seguro ke te lo va a chatear, porke a la tornada avia komido una buena saparta de mi padre. Ama yo sali, no sali de la hastane, bir şey de kuşki. Me avias echo hastanelik, ya saves, no? Kendimizi affettirdik ama sora, değil mi? Si, vallahi, no me olvido akel dia por el hal de kaza ke estavamos. Hele el telash de mi madre, başka türlü. El fostan abierto del bobo, todo tapado. I agora mira, amanyana mos estamos yendo a la Ada, lo ke parese ke vamos a resivir djente. Todo esta estirado. Yavrum, zaman değişti, zaman değişti. Ya le kero dizir a Luijo ke venga a la Ada. Tener usted una kaza abierta. Ama ya se, no me vas a deshar tu. Es para ke no te inyerves, Haim. Deshame inyervare, canım, ne olacak? Va inyervate, zaten si avlas, koza va a trokar sanki? La tansiyon ke me va a pujar un poko. Ama no ay nada, sorumluluk alamıyorlar bu gençler, sorumluluk alamıyorlar. Ya tamam, Haim, zamanı gelince alırlar. Ya toma, komo ya toma? Ya vino a los 25. No dio karar ke eskape la universidad, ke no eskape. Ke se vaya al asker, ke no se vaya al asker. Yo, en la edad suya, ama tenia kaza, ya dava kira, ya kualo no azia, kualo? No tiene razon, Haim, si sale bedelli, no es pekado ke se vaya al asker. Ke se lo Para ke le estas ganando, ay? Para mozotros, e? İşte, hanım, yanlış yapıyor, yanlış. No se va a empesar a ganar paras. No se la va a ganar la fabrika tuya. Si, canım, ya vena, maşallah. En 3 mezes me la izo galiba başa la fabrika. Es ke te kijo modernizar un poko la fabrika, mi canım. Tabi, para topar un müşteri, teta botones esto pizando. No se topan ningunos. Sen ama ata deates çah, çah. Dios santo, ata deates çah, ata deates, kuando te esta paresiendo? I a la fin, kuando disho, baba, ben bu işi beğenmedim. Ben reklamcı olacağım. Se levantó, se fue. Pero bueno, mira, los mansevos de agora estan şahsiyet sahibi. Saven lo ke keren, canım. Zaten kabaat bende. Saviyor kestion de lijo. O her zaman haklıdır. No, her şeyde haklı diil. Ke no se kere espozar dainda, doğrusu ya me esta embarasando. Kualo espozar? Para espozar es muy chiko dainda, dur bakalım. A, da karar, Haim, si es grande o chiko. Para espozar es chiko, para ganar paras es grande. Ama Haim, tu no saves, el kada noche esta kon una i kon otra. Doğrusu ya keria ke se arekoja kon una buena ijika djudia i le pozara este meoyo ke no esto durmiendo las noches. Ke? Tu no estas durmiendo? Yo ya esto durmiendo? Un poko. Kon ya mansevos se izieron. Demandaremos kuantos ya mos van a dar. No, no mos van a dar, Haim. Te arogares, reenkontros buenos ke tenga. No, pues, dame un Nescafe agora. Baş üstüne, te azere un Nescafe. Günaydın. Günaydın. Dainda no akostados, hanım. Günaydın. Babacım, ne işin var senin bu saatlerde? Ben bugün işe gitmek istemedim. Akşama kokteyl var ya, dinlenik olmak istedim. Babacım, iyi ki evdesin. Hayrola? Bana bir sözün vardı, hatırlıyor musun? Ke söz? Hani geçen hafta beğendiğim o batı bana alacaktın? Dur düşüneyim. Peki ya. Bir şey daha söyleyeceğim. Ne? Biliyorum. Bitmez bir botla. Arkadaşlarım bu hafta sonu Bodrum'a gidiyor. Bana da yer ayırtmışlar. Gidiyorum. Tamam. Dur, Antalya'ya yeni gelmedin mi? Ama bu sefer bütün parayı ben ödeyeceğim, yemin ederim. Geçen defa gidin sen ödeyecektin ama annem bırakmadı, değil mi? Ama ben ödeyecektim, annem izin vermedi. Peki vizeler ne olacak kızım? Ay baba, zaten vizelere girmeyeceğim. Çünkü ben psikoloji okumak istemiyorum. Ben astroloji okumak istiyorum. Ama okuyacaksın değil mi? Okuyacağım. Tamam canım, en iyi kararını sen verirsin zaten. Babişko. Seninle bütün kararlarımız tutuyor, bütün fikirlerimiz aynı. Ama annem her şeye karşı çıkıyor. Doğru. Bana demeyiz ki sen avlandın. Doğru, doğru. Seni hanım sesini duyduk, sana da bir Nescafe yaptım. Şeker atmadın değil mi anne? Biliyorsun, rejimdeyim. Yok, yok. Canım benim, Amerika'yı aradın mı? Kimi? Kuzenim Betina'yı? Evet, kuzenini. Anne, 100 kere söyledin, tamam, arayacağım. Ama yavrum benim, aç bir telefon, konuş onunla, belki sen onu ikna edebilirsin. Baba, görüyor musun, annem beni bu kadar önemli bir sorunda niye bu kadar çok ısrar ediyor, anlamıyorum ya. Aç, bir kere aç yavrum. Hadi bir kere aç. Hadi canım, aç bir telefon, göreyim seni. Sen gençsin, sen onun altından gelirsin, hadi canım. Tamam anne, Tansever'i çok seviyorum ama bu kadar ısrar etmeyin. Kızı Betina hayatının kararını vermiş. Ben nasıl onun kararından vazgeçireyim? Ama o kadar Tansever'in hatırı yok mu yavrum benim? Ne olur onun hatırı için. Hadi canım, hadi güzelim. Anne, bunu niye yapayım ben? Ne istiyorsun? Telefon açayım, ne diyeyim? Sakın evlenme, çünkü o Judeo değil. Yok, annen yerlerde ağlıyor, kırılıyor, baban kahroldu. Böyle mi diyeyim anne? Evet, aynen öyle söyle. Belki o zaman aklı başına gelir, belki o zaman olayları idrak eder. Hadi hanım. Bunu niye yapayım? Benim fikirlerim sizinkine tam ters. Ters? Ke se kere kazar kon uno ke no es djudio te esta viniendo düz yani, bravo doğrusu. Canım benim, hadi bir kere ailemizin sıhhati için gözünü seveyim, bir kere telefon aç. Tamam, tamam, arayacağım. Ama bunu bilin, hiçbir şey değişmeyecek. Eğer ben Betina'yı tanıyorsam, o hayatının kararını verdi. Ne siz, ne bir başkası onu bu kararından vazgeçiremez. Ama siz bunu anlamak istemiyorsunuz. Ay, ¿estás viendo cómo está hablando? Tiene razón. El padre se levantó, se fue a América, no le trocó la idea. Con un teléfono no trocar esa idea. Ay, belki bir mucize, bir mucize olamaz mı? No hay mucizes en estos cielos. Belki olabilir. Ha? Olabilir. Ay, biz de bir şey yapamıyoruz, elimizden bir şey gelmiyor. Vay de mi de Sarika. Está trabando. Lo que está trabando. Ella era huerta, la alegría de la familia. Y ahora mira, ya no le quedó ganas ni de hablar. Esta hija la quitó de loca. Tenemos familia, no podemos hablar nada. Palabra grande no podemos hablar, María. Ah, Sarika ya estaria viniendo. Ay, ya se ke te plaze avlar muncho. Mira ke no avles esta kestion delante de No avlar, yo. No. Olur mu canım? Kuando avli fazla var canım? Allah Allah. Yo te lo enkomendaré de. Ah, hoş geldin Sarika. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ke haber de Betina? Doni hanım, deşa lo ke avle canım. Herkes zaten bizi konuşuyor. O konuşmuş, o konuşmamış. Ne fark eder Allah aşkına? Sana öyle geliyor canım benim. Sen de olayları çok büyütüyorsun. Yok, yok, biliyorum, biliyorum. Doni, anaya bakma gittin mi? Artık geç oluyor ya. Lala bana o yedi la djente, djanim. Ya me fui. Ah, zavallılar ne kadar üzüldüler, kim bilir, sazieron hazino. Sarika, te dizere una koza. Aslında her şeyi söyleyemedim. Duri, anlamadım, gittin mi, gitmedin mi anneme? Gittim, gittim. Me fui, me asenti, los 32 de afuera, komo ke no so yo. Les dishe: "Anne, baba, size bir haberim var. Betina mos telefono de la Amerika i mos disho ke fista un mez tenemos boda, ke mos vayamos todos a la boda. I vozotros?" Tamam, tamam, lo dishites ishte. Ama dememe kalmadı. Salieron lokos de la alegria. De pensar ke van a kazar i nieta, ke se van a ir a la Amerika, ke tenemos boda. Ya lo konoses al papa. Pishin korrio a la garderoba, abasho las valijas. La mama empeso a pensar lo ke se va a vestir, fostan largo es, fostan kurto. Onnarı bu durumda mutlu görmekten gerisini getiremedim ki, yüreğim el vermedi, söyleyemedim, Sarika. Yani anlayacağın, en zorunu söyleyemedin, gerisi konu es, diyor. Duri, ne yapacağız? Nasıl söyleyeceğiz? Ne yapacağız? Bak, sen üzülme. Kokteylden sonra ben hepinizi evime çağırırım. O zaman hep birlikte söylemeye çalışırız. Peki, bakacağız. Ande la deshates a Eugenie? Eugenie, no demandes. Ay 2 oras ke la esta esperando en el kuafer esta kunyada mia. Daima no tomates la manya de Eugenie. Almadım canım, almadım, ne yapayım? O bizim abimizin karısı, kale ke la agamos idare, bre canım. Duri, esto muy nervoza, de idare no esto estos dias, ya esta kon Betina, mi ija, buraya kadar. Bizim için iyi mi uğraşayım, Allah aşkına? Vay dedim, vay dedim, ama ne yapacaksın? İdare hanım, idare, ya esta yapabilir. Aman, Duri, todo tapas faltas canım. Aman, aman. Merhaba, Doli. Hoş geldin, Eugenie. Hoş bulduk. Ya me eskarinyi, komo vos paso el viaje? Muy ermozo, muy ermozo. Ya vos va kontar, Sarika ya vino. De kuando? Ay, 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 Sarika, merhaba, nasılsın? Te izo esperar muncho, ya lo se, ama bu sefer inan ki suç bende diil. Vine no vine, ya me lo kito el viaje por los ojos. Ke? La ija, la ija, ken va a ser? Ya no te dishe. Si es la ija, ya tienes razon. Ya le dishe, ven hanım, mos iremos a kaminar. Ya le dishe, ven al Ak Merkez te yevare. Kijo vinir? Zorla, üfleye püfleye ya vino. Empleimos i empleimos, empleimos i empleimos. Ama eya gene vinir no ay. Ni un mersi. Sanas ke este no les viene ni al tino. O kadar, o kadar me inyedi ke la deshi aya i vine. Muy bueno izites. Ama kabahat bende. Vuestro ermano ya me dize, deshala aya. Ama yo no kideo, ne yaparsın, annelik işte. Agora no estamos kideando, ama yarın öbür gün mos vamos a travar las orejas, ijika. No estamos saliendo abash de nada, canım. Na, i mi ija este anyo disho ke no va a venir a la ada. Ah, olur mu? Neymiş? Todas las amigas estan en Estambol. Komo se desha una ija sola en Estambol, anlamıyorum. En önemlisi de komo se le va a dizir a su padre, no se. Jaime tuyo hayatta bırakmaz. Bırakmaz canım, esta un problem muy grande. Problem es ke no estan eskapando. Ayde, ijikas, los problemas de los ijos no se eskapa. Vozotros vos olvidatesh, parese, ke esta noche tenemos açılış de la eskola, kokteyl. Eugenie, aşk olsun, de olvidar esta esto. Ya basta, Eugenie, ke olvidar? Ay 2 anyos ke estamos metidas en esto. Ama kızlar, her şeye değdi doğrusu, başardık. Değdi, değdi. Bu gece geldi çattı. Çok şükür, ya mos ayego el Dio a avrir la Aliansa Judeo-Espanyol de muevo. Aklına bin yaşa be, Sarika, komo te avia kuadrado? Te akodras, Doli, Betina kuando estava chika, se fue kon la eskola a Espanya. Kuando torno, kuando me disho? Kuando? Anneciğim, ben İspanya'ya gittim. İspanyolcayı konuşamadım. Sen bu lisanı biliyorsun, ben niye konuşamıyorum? Bak, ama vergüenza, canım. Tenia razon esta ijika. Biz onlara bu lisanı öğretmemiz lazımdı ve öğretmedik. O zaman bu kararı o an verdim. Ama sağ olasınız, me dates muncho destek. Seguro ke te vamos a dar destek, porke vimos ke güzelim lengua, el espanyol, se estava muriendo, can çekişiyordu. Ya. Marifet zannediyorduk de no avlar en chika, en judeo-espanyol en kaza. Ama kuando las famiyas se estan engrandesiendo, akel tiempo la persona esta entendiendo. Ay, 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 zavalika de mademoiselle Calderon. Mira lo ke es la vida. Despues de 30 anyos la estamos nombrando a mademoiselle. Hatırlar mısınız komo mos gritava en espanyol? Vozotros. La pobreta tenia razon. Agora esto entendiendo ke karar de valor tiene una lengua. La puerta, Doli. Hoş geldin hanım. Ah, Sarika. Hanım de la tante, bonjour. Nasılsın? Komo estas? Merhaba. Nasılsın? İyiyim, ne olsun? Bana öpücük yok mu? Efendim, istekten geliyorum. Zaten yorgunum, hiç çekemezsin. Gene jimnastik, gene sohbet. Ya estas kansada bolada canım. Dün akşam sabaha karşı geldin. Git dinlen biraz. Bu kiloları ben vereceğim, sen değil. Maşallah, buena oluyor usta. Haydi, dışarıda la ijika. Anlat bakayım Berrincim, dün gece nereye gittin? Ah Öjenka, dün akşam bir eğlendik, anlatamam. Önce Ortaköy'de bir yemek yedik. Bravo. Sonra da barbunyaya gittik. Kualo, barbunya komite? Anne, barbunya komite. Ah, viste, empezamos. Moda, Sarika, moda. Modas muevas. Peki kim kim gittiniz hanım? Anne, başladın mı yine yoklama yapmaya? Sayayım mı tek tek isimlerini? No, no, kuentos ke no Ay, hiç sorma. Zaten okulu bırakıyorum. Bueno. Ben astroloji okuyacağım. Bueno, estás dejando la escuela, no me traen audio. Anne, abartma. Alt tarafı bölümü bırakıyorum. Psikoloji okumak istemiyorum. Ne, astroloji okuyacağız? Evet. Ya o da olacak gazeteci, astronot. Sonra da Amerika'ya gidip 2 sene master yapacağım. Agora ize Amerika. Si es Amerika, todo el dia volates. Harika. Bu hafta sonu Bodrum'a gidiyorum. Bueno, bon voyage. Bueno, Bodrum, nereden çıkardın Bodrum'u da? Geçen hafta Antalya'dan yeni geldim kızım. Üstelik yarın adaya gidiyoruz. Ne adası? Büyük ada. Ben adaya madaya gitmem. Bueno. Anne, babamla konuşmadın mı bu konuyu? Ya le va avlar. Bak, eğer konuşmadıysan yemin ederim evde kıyamet koparırım. Tamam, tu kayada, ya le va avlar. Ben adaya madaya gitmem. Kayada, ya le va avlar. Hayır, ben de hapishane odası. No esto entendiendo, valla. Se esta en el balkoniko. Mira, Sedef de frente. Ben anlamadım. Siz serbest misiniz? Beber un çaycıko en Aşıklar. Ke ermozo ke es, no? Gitmez misiniz Aşıklara? Size verdiği zevki bana vermiyor ki. Niye gideyim? Ijikaz vos akodras ke ermozo ke echavos torniziko. Başladın yine eski günlerden konuşmaya. Sana kaç kere söyledim bu evde böyle şeyler konuşulmayacak diye. Sıktın artık ya, ben odama gidiyorum. E, gidersen git. İyi vallahi, en esta casa de dos palabras. Está viendo? Esto bueno se tiene de esposar y de casar y ahora va a ver. Ay, de Dorinda, es chika, kuando se kaza ya le pasa. Kualo le va a pasar? Si es salir kada noche fista las demanyanas. Seyahat desen senede üç kere, para kualo ke se kaza, anlamıyorum. Chikas, vallahi bir şey anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Niye bizim zamanımızda böyle değildi? Lo ke dizian las madres i los padres era ley de Moshe. Si, valla doğru. Biz çok natürel, normal geliyor. Biz veriyoruz, onlar alıyorlar. Suç bizde, bu kadar. Yok canım, kabul etmiyorum. Niye suç bizde olsun? Suç onlarda. Bak şimdi, şimdiki gençler, isteklerinin sonu gelmiyor. Bizi sömürüyorlar canım. Punto, Sarika. Bir dakika, dur, öyle anlatacağım şimdi. Sokağa çıkacak, kime çıkacak sormayacaksın. Çık, çık, çık gidecek. Tiene razón, ya. İstediği yere gidecek, soru soramazsın. Aman, aman, ayıp olur. En güzel şeyleri giyecek, biz de alacağız. Como que se lo debemos. Sanki bütün bu şeyleri biz yapmaya mecbur muyuz canım? E, suç onlarda, bizde değil, kabul etmiyorum. Tamam, tamam. Ama aslında sorarsanız, en esta kestion dingunos no tienen kulpa. Suç ne gençlerde ne de biz anne babalarda. E, kimde? Asıl suç zamanda. Zaman, zaman değişti. Biz de zamana uymadık mı? Biz de modaya uymadık mı? Her şey değişti, Sarika. Zaman değişti, devir değişti, şartlar değişti. Todo troko, bravo, no? Aman, Doli, zaman değişti, devir değişti. Gördük biz lo ke esta pasando kon mi ija Betina. Si, vay dede. Doli hanım, no me se esta sentando. Nasıl başıma benim böyle bir şey geldi, anlayamıyorum. Vay dede. Ke avlates kon... Ya avli, avli. Koza troko? Kualo troko, Doli, lo ke saves, aynı şey. Hayırdır, ijikas, koza le afito a Betina, tu ija? Doli hanım, no te lo konti fista, no te kije inyervar, ni a ti ni a mi ermano doğrusu. Inyervar? Ke kijo dizir? Famiya no somos aki? Anlat bakayım, anlatsanıza. Betina, mi ija, se esta instalando en Amerika por entero. Hayırdır, birdenbire le vino al tino? No tenia una intuision este modo. No tenia, mos telefono i mos disho ke fista un mes ke vaygamos a la boda. Fista un mes tenemos boda. Ah, ne kadar güzel, bundan güzel mutluluk olur mu? Ay, Sarika, por modo esto te estas estrechando ke tu ija se va a ir leshos a la Amerika? El esansiel es, Betina, ke esto oroza. I el Dio ke mos ayege a todos de echar talent. Jenny hanım, esta boda no ay echar talent, no ay. Kualo? Malorozamente, Eugenie. No ay echar talent. No ay echar talent. Vay de mi de Sarika. Doli, Doli, tanto biva ke soş. Nasıl, nasıl böyle bir şeyden şüphelenmediniz? Şüphelendik, şüphelendik ama... Ya me sopsoni, ya me sopsoni. Kuando vinian los konjes, dos dias despues se keria tornar. Ama ne bileyim, konduramadım. El tino lo tenia ya. Aklı fikri oradaydı, yo no me lo kije estenar. Peki çare, una çare no topateş? Eugenie hanım, tu no estavas aki, estavas en viaje. El padre se levanto, se fue fista la Amerika. Le avlo, olmadı. Le arogo, olmadı. Le grito, i no olmadı, Eugenie. A la fin le kijo dar a entender lo ke le va a venir a la kavesa. Başaramadık, Eugenie, no salimos abaş de nada. Anne! Ay, sessizlik. Yine gündemde Betina var. Gördün mü, ija de la tan, lo ke mos vino a la kavesa? Bravo, Eugenie. Sen de mi bu dünya sonu yaptın? Mira, mira komo esta avlando. Anne, abartma. Ne yani, kuzini yaptın sen, doğru mu buluyorsun? Sarika, bu kadar önemli mi isminin Johnny ya da Josie olması? Bravo. Yani bu iş senin söylediğin kadar basit değil ki canım benim. Ya evlendikten sonra zorluklar başlar. Anne, onlar birbirlerini çok seviyor. Zaten Aşk olunca hiçbir problem çıkmaz ki. Aşk, el amor es pasajera. Yarın öbür gün çocuklar dünyaya gelince işte o zaman gerçeklerle karşı karşıya kalınır. Ne gerçeklerinden bahsediyorsun, anlamıyorum. Kuando va a venir el tiempo de una bar mitzva u de un sünnet, acısını çocuklar çeker. Ama iş işten geçmiş olur. Bu onun hayatı, onun hayatına kimse karışmasın. Ne demek karışmasın? Yo tanto ke la agrandisi, la fondi, la fondi, la avri komo el bebek de mi ojo. Hayallerimi yıkmaya hakkı var mı? Söyle, var mı? Sarika, niye o senin hayallerini yıksın? Kendisi için mi yaşasın yoksa sizin için mi? Anlamıyorum ki bunu. A mi, mirame, tu de ke la estas aziendo müdafaa a tu prima? Anne, birbirlerini çok seviyorlar. Çok seviyorlar. Los mansevos de agora, kualo keres ke mos deshasemos de este mundo? Niçin silinecekmişiz? Niçin silinecekmişiz? Hiç düşündün mü? Doğacak olan çocuklar hangi dini seçecek? Hangi dini istiyorlarsa seçsinler. Ne yani, asimile mi olsunlar? Bizim en büyük problemimiz zaten asimilasyon. Biz bugünlere geldiysek geleneklerimiz sayesinde geldik. Gelenek mi? Tabii gelenek. La jenes de agora, kualo keres? Yıktear una tradision de 5000 anyos. Esto es lo ke keres, a? Ah, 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 las fachas, elbet. İhtiyarlık esta maskaralık. Ay, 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 ay. La madam me izo vistir redingot i papion. Mos vamos a ir al koktel. Para mi ya es oras de durmir. Ama si avlo, es pelear. Kayadez es mijor. Yato, si, hanım. Hakikaten, Fortune, mos vamos a ir despues de estas oras. Ya es oras de durmir. Adio, Yakob. Anyos i anyos ya mos kedimos durmiendo. Deshamos despertar una nochesita. Ama, Fortune, no mos sürüklenearemos de un lugar al otro, canım? Bravo, ya. Sürüklenear es ke mos salio un açılış koktel de la eskola. Kualo keres, mos estaremos en kaza dos kukus, lo ke mos yakışa. Adio, a la vejez me se izo i puntoza. No, yani, Fortune, es ke me esta embarasando ke va a perder el program de la televizion ke me plaze. Ke program, Yakob? Paparazzi. Yakob, desha esos papadas de komer. Ama, Fortune, esto aziendo merak ya, ya se kazan ocho vezes, ya se esparten kuatro vezes. Nasıl oluyor bunlar? Anlamıyorum. Rezillik. A mi saves lo ke me plaze? Kualo? Kantikas buenas, ermozas, kantaderas. I a mi, nankör kedi. Doğrusu, Fortune, muy djusta kantika. Todos los gatos ya son nankores. Maşallah, Yakob, dedis los biervos de la kantika, gato por par. A ti kual te plaze? Ah, a mi kual me esta plaziendo, saves? Akel basiliko de la kamiza blanka, asina ke se le esta volando de los ojikos negros. Ay, muy pashaiko, muy pashaiko, muy sabrozo. Oynama, şekedem, şekedem, eh? Echo el ojo bueno eya. No ay. Ay, ay, ay. Yakob, esto buenika? Ya estas buenika. Hakikaten, Fortune, ya mos vamos a ir a este koktel, no? E, seguro, Masha? Ya mos vamos a ir. Por el hatir de ken me vais? Eh? De las ijas. Es por el hatir tuyo. Mio? Seguro, a la vejez kale mirar buena a la madam. Por el hatir mio. El es por hatir de las ijas. No las puede romper a las ijas. Ay, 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 ke bambarut ke era de su mansevez. Agora me izo mallah, mallah. Pero komo ke les rompa el hatir? Ya ay 2 anyos ke estan penando guay de mi para avrir esta eskola. Olur mu ke no me vaya? Ama, Fortune, una koza te vo a dizir, ama no te enerves. Kual? Las ijas, despues de los 40, se akodraron de azer bienfezensias, eh? Muy bueno izieron. No, kual era muestro tiempo? Penar i ladrar, engrandeser famiya i no ver luz de bivos. I por versiera oir una buena saparta del monsieur. Agora troko la moda, Fortune. La saparta estan oyendo los monsios de las madamas. No, las mujeres de agora les estan empesando a los maridos eşitlik, kadın hakları, kadın hakları, muy ermozo. Valla, una koza les ambezaron maraviya, de komer en el mupak solos hamburger i piza. I a esperar a la madam ke va a venir de la kaye kansada u nervoza. Los yernos mizmo de no les importa del todo. Son ijos presiados, son ijos buenos. Les dan destek? Ya les dan seguro, ke esta aparesiendo. Allah aşkına, destek i köstek. En muestro tiempo este modo era, mozotros eramos erkek, erkek. Una mirada ya bastava. No solo a ti, ya te akodras, a la famiya entera. Te dire una koza, Yakob. Mira ke les azias muy muncho baskı a la famiya, a los ijos, muncho, ijo. Martinika hanum, akeyo no era baskı, akeyo era terbiye, era saygı. Agora şimdi nerede bütün bunlar? Troko todo, Yako, troko pasha, eski çamlar bardak oldu, bardak. Ah, malorozamente ya esto viendo ke troko. Los padres de agora se estan çekineando de avlar segunda palavra a los ijos, canım. No es çekinear, Yako. Se estan estando kayados, se estan merkando la onor para no komer rompidas de los ijos de sus famiyas. Ama David, mi ijo, ya salio a mi. Ya salio tam erkek, dorusu. A mi, al padre, canım. Armut dibine düşer, evelallah. Yako, no te olvides ke tu nuera Jenika no es tu mujer, madam Fortune, ke va a tener todo peki peki. Ah, a mi ermuera no la mensines de este modo. No. Dorusu ke ya es hanum. E tu ke izites despues? Akeya invitada la heybeli fue. Avia una koza aralarında, era belki se los izites tamam. Maşallah. A mi bana mira, onnar aralıkta pişirdiler. E, kada uno toma su mazal, canım, su kostiya. Fortune ya. Fortune, mira ke me eskarinyi muncho de los ijos. Un mez ya ke estan viajando. Dainda no les eskapo este viaje. Un mez, muncho para tu ermuera, Jenny. Maşallah. Ya se arta de mirar vitrinas i de estar empleando de valijas. Ah, para Jenny un mezesiko kualo es? Ama, ya mos trae regalos muy ermozos, ya es hovarda. Hovarda. Es mi ijo hovarda. Le da mano, le da para, seguro ke va a ser hovarda. Ah, miralo. Yako, si. Ya tu buenita, no? Te plazio el fustan? Valla, ya estas muy şık, Fortune, ama un poko koyucu, canım. No saves a mi ke me plaze canlı? I kualo keres ke me vista? A ver, una noche esta manera. Por ke no te vistes komo las mankenas de la televizion, canım, de la defile? Aya estas metida en la televizion, me estas metida en la televizion. Adio, Yako, mira, una nochesika esta manera, çıkış koktel de la eskola, un pokitiko mas, mira, fonse, pokitiko eskivar. Tamam mı? Ay, ijo, ay, ya me esto poniendo. Espera, para esta noche no te va a avlar nada. Si. Ama kuando mos vamos a ir a la Amerika, a la boda de la nieta, yo komo de Betina, te vere. Te vas a dar a kuzir en el mas grande terzi, no se, canlı. Kualo keres? Korolado. Me plaze, me enamoro. Ay, canlı kero, canlı. Ay, ya me esto poniendo. Espera un punto, espera. Kualo estas aziendo? Kupones, canım, kupones. Ya me la enchites la kaza de kupones, bre, ya esto avriendo las ensiklopedias, bibliotekas, basta, ya, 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 basta, ya. Para mi es, Fortune, es para los nietos. Ya les dades, dijo, ya les dades, ya. Esto es para Melih, para el biznieto, kuando se vaya a la eskola, ke lo tenga pronto, canım. Bueno de la nona, Melihito, ke lo bueno de la nona. Ya se esta yendo a la eskola, ke se va a ver. Melih, si, el biznieto. Si. De 2 anyos i medio a la eskola lo dieron. De a 5 anyos ke lo envien a asker i ke repoze. Ama Yako, en la eskola se esta empesando en inglez, te va a dizir, "How are you, grandpa?" Sanki mozotros vamos a entender en inglez. Ay, ijo, ay, ya no estamos, ay, no, ay, prontiko. Si, si. Ay, Yako, mira ke esta un poko airesiko. No sea ke te yenes, ijo. No te espantes, una chaketika, no keres un paltiko ansi? No, me se pone el şiklik, el şiklik me se pone. Ay, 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 tu no te espantes, yo so eski toprak, hastalık benden korksun. Ay, ay, ay. Ay! Fortune! El korason me esta sonando. Ay, ay. Aman canım, es el cep, cep. Para kualo se keria esto para mozotros, para dos viejos? El telefon de kaza no mos abastava? Las ijas mos keren tener a latino, veremos, viejos, keren tener haber kada punto de los dos, bre, bro. Oldu olacak ke te merken un mini buzdolabı, enkashatelo a la çanta. Oh, ken save kuantas mil liras darian, eh? Mi? En az 1 milyon sera, 1 milyon. 1 milyon! Salieron lokas esas ijas, me salieron. Ay, mira, ya fue 1 milyon. Ay, komo se da 1 milyon, hombre? Komo se da? Oy esto muy, muy emosionada. De la ora ke tomi esta invitasion, ya la meldi, puede ser mil vezes i no me esto kreyendo. I en ella va a meldar. Okulumuz Alyans Judeo-Espanyol'un açılış kokteyline onur vermenizi rica ederiz. 1965 mezunları. No me esto kreyendo ke las elevas mias parvinieron a avrirme la eskola mia de muevo. La eskola ke me paso los anyos i la vida. Ah, hey gidi günler. 32 anyos fui profesora de la Aliansa Judeo-Espanyol i el Dio lo save lo ke me avia embarasado kuando se avia serrado. 65 mezunları, kuala klasa era? 65 me devo de akodrar. O, es verdad ke me ize vieja, ma de mis elevas no me olvido nunka. 1965. Me vo akodrar, kale ke me akodre. Ah, Nala. Nala ya la topi. Oh, keridas mias, me izitesh akodrar los mas orozos dias de mi vida, de mi mansevez. Ey, ken era mademoiselle Calderon akeyos tiempos? Agora ya me ize vieja. Tu ken eras? Sinyora Chiprut. Si, Rachel Balji. Nala, Nala, Ida, Dudu Eskenazi. Oh, Ida le eskrivia poezias a Nisim. Entonses te toparias kon Nisim en Taksim. Ah, me yamavash dura i sever. Muncho vos gritava. Ama kalia ke fuera dura i sever, porke tenia un but, keridas mias. Era mi dever de ambezarvos la vida, amostrarvos un kamino bueno i aparejarvos a la vida. I kreo ke ya parvine. Si, ya parvine a mostrarvos un kamino bueno. Mira, me avritesh la eskola i vos akodratesh de mi despues de 30 anyos. Mersi, karas elevas. Calderon, a poko a poko sal a kamino kon el paso tuyo, andjak te vas, andjak. Viene a mi memoria los lugares donde fuimos juntos a beber. Sonyando nos pasamos todo el tiempo ke grandes kozas ivamos a azer. Ke tiempo tan feliz bivimos tu i yo en muestros anyos de loka juventud. Aman Hayim! Ah, ne güzeldi ya, ah, şu gençlik. Ah, ne güzel günlerdi onlar ama kıymetini bilemedik Zarika. Aman Hayim, ne güzel hayallere dalmıştık. Ah, çocuklar, bir an kendimi o yaşlarda hissettim vallahi. Hayim, biliyor musun? Biz okulun en yaramaz sınıfıydık. Yok ya. Vallahi. Hayır, hayır. Kopyada birinciydik. Bacakta, sırada, her yerde kopya. Adeta kopya resmi geçidi. E, tu, Dali? No, vallahi, yo no trovava kopya. Hep onların kurbanı olurdum. Hayır, hayır, ben kompetandım, biliyor musun? Bir gün yaptım okulda. Şiir dersine öğretmen geldi, ben şarkı söyledim. Ya no estás más a mi lado, corazón. Şiir diye kadar yutturduk. Sınıf sayemde geçti, değil mi kızlar? Evet, evet. Hayır, gel düzeltelim bu kurdeleyi. Hadi geç kaldık, hadi geç kalıyoruz. Nerede? Hocalarımız nerede kaldı ya? Aa, hakikaten çok geciktiler. Beraber geleceklerdi Zarika. Ne oldu acaba? Şimdi hanım, ancak ben, evden çıkacak, giyinecek, değişecek. Doğru, doğru. Bir de trafiği koyarsak gelirler şimdi. Tamam, doğru. Gelirler canım, merak etmeyin. Hayır, trava, trava la kurdele. Tamam canım, tamam. No estás becereando nada, canım. Stres, stres doğal. Tamam, güzel, güzel. Tamam. Ay, paşa, makası buraya koyuyorum, tamam mı? Teşekkür ederim canım. Doli, bardakları büfeye koyuyorum, haberin olsun, tamam mı? Merhaba, chicos, merhaba. Merhaba. Damat, nasılsın? Hoş geldiniz. İyi misin? Hoş geldin, hoş geldin. Ejenika, güzel gelinim benim. Nasıl geçti seyahat? Çok güzel, çok çok güzel. Kaminates, kaminates muncho? Çok güzeldi. Izites vitrina? Izites valijas? Ya izi, ya. Doli, Doli, deseada del padre. İyi misin kızım? İyiyim, iyiyim. Bravo. Sarika, es la ijika la vejez. Ah, Sarika, de ke vino Doli, mos dio el müjde, tu madre ni yo no estamos durmiendo en la kama. Maşallah, no está durmiendo, está echando la kulpa. Ay, Eugenia, Eugenia, ¿dónde estás? Eugenika, vaya, tenemos boda, ya sabes, nos vamos a ir a la América, Dios mío, enhorabuena. Komo mos vamos a ir? Kon avion. Kon avion. Kon ke ona? Aa, baba, uçaktan korkmazsın değil mi? Yo no me espanto, ama tu madre ya me toko el meoyo. Se esta espantando, se esta heyecanlanendo. Él se espanta mas muncho. Tú también me estás echando la kulpa, bre. Eugenia, Kasimir, Alejandro, tu ya saves. Kuantas oras sure a la Amerika? Canım, 13-14 saat, babacığım. Vites, Fortune, me lo vas karadeando 3, 4. Ya te konosi, Eugenie Levy, Eugenie Levy, ke se kitava las kozas i tenia randevú. Bravo, bravo. Se kazaron, se kazaron. Bravo, bravo. Profesora, me kere travar la oreja? No, no, Sara Behar, ya te konosi. Sarika siempre tenia las kopias en las manos. Doli, Doli, dona Behar, ya te konosi. Doli, para ambezarse un vierbo de esta lengua, me bevia la sangre i fina dezmayos me tiene traido. Bravo, keridas elevas, ke parvinitesh a avrirme la eskola. Vos felisito. Bravo, bravo. Profesora, le prezentare a mi marido, Haim. Enchanté, monsieur Haim. Enchanté. Mi yerno. Bravo, bravo. Ke pase por aki. Estamos, profesora, ke... No, eya ke pase por aki, profesora. Por aki, mersi, mersi muy muncho. Profesora, la onor de avrir la eskola le kae a eya. A mi? A mi me vash a dar esta onor? Oh, no. Mizmo si paso 30 anyos, eya siempre es muestra profesora. Mersi, mersi muy muncho, mersi. Esto muy oroza i alegre de asistir a esta muna seremonia. Vos auguro siempre ke vayash adelantre i todas las damas ke tomen egzempio de vozotros. Amen. Avrir una eskola, surtu de parte de mis elevas, para mi es una glorifikasion, i kreo este paso ke dieron estas damas va a dar una luz a la jenerasion ke va a venir. Bravo, bravo. Calderon, te dare lugar a Madame Calderon. Mademoiselle, mademoiselle, ke sea Madame Calderon. Madame Behar, tuve el plazer de verla komo esta. Mademoiselle Calderon esta muy buenika, no troko, no troko. Mersi. Yakob Behar. Enchanté, monsieur Behar. Komo esta? Komo esta? Madame Calderon, ke famiya tiene? No tiene famiya? No. Madame Calderon, ya save, yo tengo sesh inyetos. Eya kuantos inyetos tiene? No tiene inyetos? Madame Calderon, el monsieur komo se nombra? No tiene monsieur? No es profesor? Ay, nada, no, idea oportuna, kualo ke le demande? Alo? Alo? Albert, sen misin? Ha, şimdi mi arıyorsun? E, tabii, nerede kaldın? Kokteyl çoktan bitti. Efendim, aşağıda beni bekliyorsun arabada. Yukarı mı geleceksin? Gelme, gerek yok. Kokteyl bitti, herkes gidiyor zaten. Ben Doli'yle dönerim. Yukarı mı çıkacaksın? Gelme, istemiyorum. Tartışmayalım şimdi, zaten sinirim bozuk. Tamam, oldu. Hadi, bay bay. Kualo afito, Sarita? Albert, mi marido, ke tenia echo ke me esta esperando abajo en la voiture. Dizele ke... Kere venir, yok canım, gelmesin. Zaten sinirliyim Doli, biliyorsun. Böyle bir günde zaten kızım yanımda değil. Mi marido no vino. E, sinirliyim, ne istiyorsun? Vay be, çok haklısın. Hadi gel şimdi masaya bize. Hadi canım, böyle bir... Doli, no tengo ganas de büfe, bir şey yapmak istemiyorum. Ağlamak istiyorum, o kadar. Anne! Bettina! Anne! La voz de Bettina! Bettina!